Fullveldi er þegar þegnar einhvers lands hafa fullt vald yfir því sem gerist í landinu. Þar að segja, þeir eru ekki undir neitt annarri þjóð komnir eða einhverjum einstaklingum. Ísland til dæmis varð fullvalda ríki 1918, 1. desember, þeir fengu fullveldi frá Dönum. Við urðum síðan sjálfstætt ríki 1944, 17. júní. Fullveldi ríkis er þegar að æðsti þegar alþingi eða eitthvað þess sambærilegt við það er æðsti valdamiðill í eða valda aðili í landinu. Það er engin annar utan ríkisins sem getur stýrti eða sagt í beint fyrir verkum. Ef landið er sjálfstætt fá þegnar þess að kjósa þetta ríkisvald sem eins og Íslandi er alþingi. Þó svo að fullvalda ríki sé ekki beint bundin að öðrum ríkjum þá geta þau verið bundin að milliríkja samningum. En það eru þá samningar sem að ríkin samþykja að vera aðili að. Það er enginn sem að neyðir neitt til þess.